Zaj me no kuj yog ib zaj neej neeg uas tshwm sim muaj tiag tiag es muab tuaj ntawm ib tug dab laug nyob rau sab xeev Khuam muab tuaj rau kuv piav rau peb mloog. Es tshwj xeeb tshaj plaws muab xa mus rau tus phauj uas nyob rau teb chaws Amelikas es kuv tuaj txog kuv ho ua tsis taus koj vauv, es nej niam cem cem kuv es nej muab kuv xa rov qab los rau hauv Nplog teb lawm. Es kom koj txhob tu tu siab thiab vim rau qhov hais tias koj tus ntxhais thiab kuv wb txoj kev hlub es nyias muaj nyias kev txias siab es wb thiaj ua tsis tau ib lub neej ua ke. Nws kuj hais tias nyob rau xyoo 2014 no xwb na, nyuam qhuav tshwm sim muaj sai sai no xwb. Ces tus phauj nyob rau sab Amelikas ces kuj los saib kuv niam thiab kuv txiv nyob rau xeev Khuam. Ces los saib ces pom kuv niam thiab kuv txiv peb kuj yog kom txom txom nyem kuj ho tsis txom thiab, yog kom muaj muaj kuj tsis muaj thiab, tab sis peb tus phauj no yeej yog ib tug siab zoo zoo thiab hlub hlub kuv niam kuv txiv. Ces nws los ces nws kuj hais tias nws tseem muaj ob tug ntxhais tab tom zoo zoo ua nyab thiab. Es yog kuv txiv muaj ob peb tug tub thiab yog kuv txiv kam no ces kom kuv txiv ces ib tug tub mus yuav nws ib tug ntxhais tso, es kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob nus muag los kom tseem tau ua poj cuag yawg cuas thiab es thiaj li haj yam sib hlub. Raws txoj kev xav mas yeej xav li no. Ces kuv txiv txawm hais tias, me muam, wb ces yeej yog nus muag sib hlub tiag tiag, niam txiv yug ib plab, tug tuam tug npab tug tuam tug pwg yug los mus tiag. Tab sis wb ua neej laus li no es wb yeej ib txwm sib sib hlub tsis muaj xaiv muaj lus dab tsi. Es tsam ib ntsis tej me tub me nyuam ho tsis txawj coj ho tsis sib hlub ces ho ua rau wb puas nkauj puas muam tsis muaj nkauj muaj muam xwb, puas chawj pob no. Ces peb niag phauj no txawm hais tias, dab laug, tej koj yuav hais dab tsi, wb sib hlub npaum no lawm ces wb ob niag tub niag ntxhais xwb wb mam li qhuab mam qhia yeej tau kawg. Es koj ob peb tug tub ces tso ib tug mus ua kuv vauv mus pab kuv nyob rau teb chaws Amelikas mus pab kuv qav kuv num tid thiab. Tsis tas li ntawd, cia kuv mus, cia koj ib tug tub mus nyob rau sab tid khwv tau me ntsis me ntsis ho xa nyiaj los pab koj ntxiv thiab. Es kuv tseem pab pab koj los tej zaum coob coob leej ces kuv pab yuav tsis tau pes tsawg thiab. Yog tias koj ib tug tub mus ua kuv vauv mus nyob tid mus khwv pab rau koj no tej zaum koj yuav tau zoo dua no ntxiv. No ces kuv txiv kuj hais tias, qhov koj ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais, tiam sis mas muab tej me tub me nyuam lawv los sib fiv seb lawv puas sib yeem, yog lawv sib yeem no ces kuj sis li tias ywj rau txoj hmoo ntawm lawv thiab mas. Ces nyob rau 2014 no, tus phauj no los ces peb kuj mus noj peb caug rau xeev Khuam, tab sis nws ob tug ntxhais kuj tsis tau los. Ces peb kuj mus ncig tag nrho tshav pob xeev Khuam, ces kuv txiv kuj muab ib tug nyuj los ua plig rau tus phauj no thiab tus yawg laus no. Ces los sib sib tham tau li ib lub vij ces los yog ib as thiv no ces lawv rov qab lawm. Ces kuj muab tau cov duab nws ob tug ntxhais rau kuv saib hais tias seb kuv nyiam tus twg. No ces ntshe yus txoj niag hmoov los yeej phem thiab los xyov yog ntuj yeej tsis pub yus mus nyob rau teb chaws Amelikas thiab. Ces yog kuv lam xaiv niag niam laus ib nyuag phem quav zog no mas seb nws lub siab ho yuav zoo li cas. Muaj ob niam laus niam hluas ces yeej zoo nkauj, puav leej zoo nkauj tsis yog phem phem quav thiab, tab sis muab saib los mus ces tus niam hluas kuj ib nyuag zoo nkauj zog tus niam laus. Ces phauj nug hais tias seb kuv nyiam tus twg, es yog kuv nyiam tus twg no ces phauj mam li coj nws los qhaib kuv nyob rau lub xyoo 2015 los yog 2016 ntawd, ob lub xyoo no ib xyoo yog phauj nkawd npaj tau ces nkawd los mam coj los. Ces kuv kuj hais tias kuv nyiam tus niam hluas, nyiam tus yau. Ces phauj tseem muab kuv tus xov tooj, ces nkawd rov qab mus rau Amelikas lawm, peb kuj xa tuaj mus rau, xa phauj nkawd tuaj mus txog ntua rau hauv tshav nyob hoom Vaj Tais, ces phauj nkawd mus rau Amelikas lawm. Ces nkawd mus kiag tau peb hnub xwb ces tseem hnov hu xov tooj los, ces tseem hais tias yog peb tus phauj tus ntxhais. Wb sib tham sib tham, thov txim ntau ntau thiab. Yog peb phauj thiab peb yawg laus kiag tus ntxhais ces kuv yuav tsis muab lub npe coj los piav rau saum no, es tsuas muab piav mus rau tus phauj, yog tus phauj hnov ces kom tus phauj paub hais tias tej teeb meem yog zoo li no es thiaj ua tsis tau lub neej ua ke no na. Ces tham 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 muaj siab kawg kiag nkaus li. Ces txog ntua rau 2015, ces phauj nkawd hais tias nkawd khiav ntaub khiav ntawv tsis yeej es xyoo 2015 ces nkawd yuav tsis tau los nrog peb koom noj peb caug thiab nkawd qav num ntau ntau, es kom siab ntev tos rau xyoo 2016. Ces zaum no phauj tus ntxhais thiab kuv wb sib tham los mus tau ob lub xyoos, xyoo 2015 thiab 2016. Ces txog ntua noj peb caug xyoo 2016 ces phauj thiab yawg laus thiab puav leej coj nws ob tug ntxhais los mus rau peb teb chaws Nplog, rov qab los mus nrog kuv txiv peb noj peb caug nyob rau Xeev Khuam dua thiab. Ces los txog ces sib tham yeej sib sib nyiam kawg nkaus thiab, tab sis kuj tsis paub hais tias ua cas lawv tej ntxhais, phauj lawv tej ntxhais mus nyob rau Amelikas ntshe yog lawv yeej coj li no los xyov yog yeej liam tsis paub li thiab. Ces sib tham los tham zoo zoo los txog teb chaws no ces yeej ua ke ntxiaj, lawv yeej muab wb sib qhaib kiag ua txij ua nkawm, ua khub qhaib lawm. Ces tus phauj nkawd tseem hais tias tos kuv mus txog rau Amelikas tso es nkawd mam li ua ntaub ua ntawv los tos kuv niam thiab kuv txiv es mam tuaj mus ua tshoob rau teb chaws Amelikas. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tau tuaj mus saib phauj thiab yawg laus thiab tuaj mus khwv seb puas tau nyiaj los pab rau nkawd lub neej thiab. Yog tias peb muab ua tshoob kiag tim Nplog no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tuaj mus rau teb chaws Amelikas nyuaj lawm. Ces tseem pom zoo hais tias khiav ntaub khiav ntawv tos kuv mus rau Amelikas tso, es mam ho ua ntaub ua ntawv los tos kuv niam thiab kuv txiv es tuaj mus rau Amelikas, es mam tuaj mus ua tshoob, hais tias tuaj mus ua tshoob no ces thiaj tuaj yooj yim me ntsis, ces tuaj seb kuv txiv nkawd puas tau tuaj mus khwv nyiaj, puas tau kis puas nyiaj los mus pab rau nkawd lub neej thiab txhawb rau cov yau. Ces 2016 lawv los noj peb caug tag nrho, wb nyob ua ke tau ib as thiv xwb. Ces nws los nws yeej hais tias nws yeej nyiam kuv kawg nkaus thiab, kuv los kuv kuj nyiam nws kawg nkaus, xav hais tias phem thiab zoo los yog phauj thiab yawg laus nkawd ib tug ntxhais, es nyaj yuav coj zoo li phauj thiab yawg laus nkawd thiab. Ces phauj thiab yawg laus nkawd tseem muab kiag tau 2000 dollar rau kuv hais tias kom kuv khiav ntaub khiav ntawv tim no tso es phauj thiab yawg laus nkawd mus tid ces nkawd tus ntxhais mam li ho mus khiav ntaub khiav ntawv tid los tos, ces kuv kav tsij khiav kuv tim no. Ces kuv tau kiag phauj thiab yawg laus nkawd 2000 dollar tuav ntawm tes tias kom khiav ntaub khiav ntawv yuav mus rau Amelikas thiab. Nkawd tus ntxhais los kuj sis li tias cev yag txias dawb paug mos nyoos ntxim hlub tshaj plaws, kav liam tom txig nkawd thiab. Ces kuv kuj rau rau siab khiav ntaub khiav ntawv tshaj plaws li, kuv khiav kiag tau ib hlis xwb kuv ntaub ntawv tiav tag nrho. Ces phauj lawv mus kiag rau tid tau ob hlis xwb, ces lawv kuj khiav ntaub khiav ntawv tid tiav los xa kiag los rau kuv. Ces kuv coj mus khiav kiag tom xab tham thuj tag nrho xa kiag rov qab mus rau tid. Ces thaum no kom tog li peb lub hlis xwb ces yuav tau mus lawm. Ces zaum no ntaub ntawv tiav tag lawm lauj, ces paub tias yuav tau mus lawm, tshuav li ib lub nyuag hli xwb ces tau mus, ntaub ntawv tiav tag. Ces xyov phauj niag ntxhais no xyov nws tseem muaj nws lub tswv yim li cas los xyov nws yog ib tug neeg nyob rau teb chaws vam meej nws yeej coj liam. Ces nws mus muab kiag nws tus hluas nraug nyob rau teb chaws Amelikas, kuj tsis yog ib tug neeg zoo zoo nraug li yus thiab. Nws xyov yog nws muab los xyov yog nws rov qab mus nrog nws niag hluas nraug pw es nws niag hluas nraug paub es muab xa los rau yus xwb. Cas tseem muab cov duab thaij ob leeg pw liab qab ua ke, niam sib npuav sib nwj sib hnia, koj tsaj kuv ib pliag kuv tsaj koj ib pliag. Ces muab xa los rau kuv pom tag ces kuv txawm xub xub siab thiab kuv txawm cia li ntxub peb niag phauj niag ntxhais no lawm. Kuv xav hais tias sib tham zoo ua luaj muaj siab ua luaj cas nws tseem ua niag liam tag npaum no los rau kuv thiab. Tiam sis kuv kuj tsis paub hais tias tej zaum yog nws tus qub hluas nraug, nws rov qab mus nrog nws tus qub hluas nraug tham, nws tus qub hluas nraug khib muab xa los kom kuv txhob yuav nws xwb los yog li cas thiab kuv kuj tsis paub. Ces zaum no wb seem sib cav muaj lus sib cav hais tias ua cas twb tias yuav sib yuav wb twb sib qhaib lawm, twb ua ntaub ua ntawv yuav tos tuaj lawm ua cas koj tseem mus ua liam tag npaum no. Ces nws kuj tseem tsis ho teb zoo rau kuv thiab, nws tseem hais tias nws yeej txwm coj li ntawd seb puas yuav tau, yuav tau los yuav, yuav tsis tau los puam chawj. Nws tseem hais li no lawm ntag. Ces kuv me siab thiab tu siab nrho. Ces zaum no kuv hais tias kuv yuav tsis mus lawm, tab sis mas phauj thiab yawg laus nkawd mam cem cem kuv li, tab sis mas tej xwm txheej no kuv kuj tsis tau qhia rau phauj thiab yawg laus nkawd thiab kuv niam kuv txiv los kuv tsis tau qhia. Ces phauj thiab yawg laus nkawd cem cem hais tias yog kuv tseem tsis mus thiab ces kom kuv them nkawd tej nyiaj khiav ntaub khiav ntawv txog plaub tsib phav dollar khiav ntaub khiav ntawv los tos kuv mus ua nkawd tus vauv. Nkawd pom xeeb muab nyiaj rau kuv khiav ntaub khiav ntawv tag lawm es kuv tseem tsis mus thiab mas tsis tau li, yog tsis mus thiab ces kom them nkawd tej nyiaj khiav ntaub khiav ntawv ntawd. Zaum no yus tej hluas yuav ua rau tej laus sib tu siab lawm tiag tiag. Ces kuv niam thiab kuv txiv hais tias, txawm phem zoo los koj twb lees hais tias koj mus yuav phauj tus ntxhais mus ua phauj nkawd vauv, nkawd thiaj muab nyiaj rau koj khiav ntaub khiav ntawv. Es tag nyiaj ntau npaum li no lawm ces koj tsis mus, phauj thiab yawg laus nkawd yuav tu siab rau koj niam koj txiv wb. Es koj kav tsij ua ib siab mus mog, mus es mus hli puav los yog ib xyoos tej ces ua tau ntaub tau ntawv los tos koj txiv wb thiaj tuaj. Es wb mam li npaj tuaj es tuaj ua tshoob ua kos xeeb neej xeeb tsav rau nyab neb na. Thaum ntawd cov laus tsis paub yus qab hau dab tsi hais tias teeb meem dab tsi ntawm yus li, tsuas hais tias hu nyab ces hu nyab lawm xwb. Tab sis tsis paub yus mas chim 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 thiab twb tsis xav hais lus zoo rau li lawm. Txhob yog phauj niag ntxhais ces yeej muab cem phem kiag li lawm, tab sis mas phauj thiab yawg laus niag ntxhais ces tsis pom qab yuav cem. Ces tsis pom qab ua cas lauj, ces kuj sib tsub sib tsub, phauj thiab yawg laus nkawd kuj tos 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 kuv kuj mus txog ntua rau teb chaws Amelikas lawm thiab ntag lauj. Ces thaum kuv mus txog ntua rau teb chaws Amelikas ces kuv chim chim siab, kuv xav hais tias kuv nyob rau teb chaws Nplog, kuv twb muaj kev kawm thiab kuv twb txawj ua lag ua luam, es ua cas kuv yuav tuaj mus thawj ib tug niag hluas nkauj es liam tag npaum no. Es niag tsis liam kiag es yus los yuav ob peb hnub ces yus xwb yus twb tseem rhuav muab piv kiag li tej niag poj niam nyob rau teb chaws Nplog no. Nyob tim no twb sib nyiam sib hlub tsheej ob peb xyoos twb tsis muaj qhov yuav txias siab, sib yuav tau tseem niaj hnub sib ceg rhuav siab tag npaum. Es yus es twb tsis tau yuav tsis tau ua tshoob es tseem sim ua niag liam thiab niag txaus ntxub xu siab tag npaum no. Yuav tau ntshe niaj hnub sib ntaus ib hnub sib ntaus ob peb lwm tsis tsaus ntuj ces mus kuv lam mus txog rau Amelikas. Ces thaum kuv ho mus txog ntua rau tim Amelikas ces phauj niag ntxhais no cia li kuj ho los khaws rawv kuv ua dev leg rau kuv li lawm thiab ntag. Khaws rawv kuv hais tias tus hlub tus hlub xwb, tiam sis kuv mas xav teb laj nrig kom ua nws taub ntswg pluav kiag, tiam sis mas cas niam yog phauj niag ntxhais tsis pom qab yuav ua cas, thiab cas niam yog mus rau lub teb chaws uas poj niam muaj cai, yuav niam ua tsis tau li cas ntuj, tu siab tshaj plaws chim siab tshaj plaws. Tej thaum mas nyem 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 yuav ob lub nrig txias dej tag twb ua tsis tau li cas ua li ua. Tab sis chim chim kuv siab ces kuv yeej tsis mus nrog nws pw, yeej tsis mus pw tom nws hoob li ntag na. Ces kuv mus nyob tau kiag ib lub hlis ces phauj nkawd cem kuv tshaj plaws li, tiam sis nkawd tsis paub tej teeb meem no li ces nkawd cem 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 kuv. Ces tsaus ntuj ces kuv pheej pw ntawm sofa xwb na, kuv tsis mus pw tom txaj, tsis mus pw tom niag phauj niag ntxhais no hoob txaj li ntag. Ces phauj niag ntxhais mas hmo twg niaj hmo los khawm kuv cab kuv kom kuv mus pw, kuv tsis kam, kuv mas yoj cev hlo ho chua tes ntias xwb. Nws mas nws niam hais tus hlub, niam hais tias honey los mus pw mas los pw tom wb hoob txaj, tiam sis kuv mas chim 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 di ncauj pliab tag kuv twb tsis xav mloog. Ces mus nyob tau ib lub hlis ces phauj nkawd saib kuv tsis mus nrog phauj nkawd tus ntxhais pw ces nkawd tab cem lauj, cem kuv ruam tsis muaj ruam, cem niag kab txwm tsis muaj kab txwm li. Ces hais tias ua cas es xav tias ntshe koj niam thiab koj txiv los yog xav tias dab laug nkawd niag tub es niam yog ib tug tub zoo, niam yog ib tug tub es tau ua tau txiv neej yawg es thiaj yuav rau kuv tus ntxhais na, es cas tuaj txog es tsis nrog kuv tus ntxhais pw li, yuav mus pw tom sofa nkaus xwb li. Ces cem cem kuv niaj hnub no, tab sis niaj hnub no kuv rov qab los txog rau teb chaws Nplog kuv tseem muab xav mus xav los kuv ruam los ntse thiab, ces thaum ntawd tsis muab nws quj ob peb teg kom nws muaj kev niag me nyuam rau tid thiab tso mam khiav los thiab seb ua cas yuav mus npau kuv taws tshaj plaws li ua rau kuv xiam sij hawm lawm ob peb hlis tsib rau hlis. Ces nkawd cem cem txij ib lub hlis mus ces phauj thiab yawg laus nkawd tab cem, cem cem kuv yeej tsis teb, kuv yeej tsis qhia tej xwm txheej no rau li. Ces phauj thiab nkawd txib kuv mus ua hauj lwm dab tsi ces kuv kuj mus thiab, txib kuv mus cheb vaj cheb tsev ua noj ua haus los kuv kuj mus thiab. Peb phauj nkawd kuj mus ua ib co teb dib, ib co teb kua txob, ces kom kuv mus nrog nkawd de dib los kuv kuj sis mus thiab, mus nyob nram teb thiab. Ces tau peb hlis kiag na los kuv yeej tsis nrog nkawd niag ntxhais pw li ntag. Tsam no muab xav mas ces yuav ruam luaj ces tsis nrog pw kom nws muaj ib plab niag tsaub rau tid thiab tso lauj. Ces kuv tsis nrog pw li ces peb hlis ces tsis nrog pw li ces phauj nkawd tsis zoo siab lawm, nkawd tsis txaus siab lawm. Ces peb kuj muaj ib co kwv tij, kuv txiv yeej muaj ib co kwv tij tsis yog ib niam txiv ib plab yug, yog kwv tij uas tug dab tug qhua koom zej koom zos lawv khiav mus. Kuv txiv peb mas yog Hmoob Muas no nws hais, tus dab laug no lawv yog Hmoob Muas, ces kuv txiv peb yog Hmoob Muas, peb yog kwv tij Hmoob Muas kuj mus nyob rau tid thiab. Yuav kom yog niam txiv ib plab yug tsis yog, tab sis koom tug dab tug qhua, koj tuag kuv tsev tau, kuv tuag koj tsev tau, koom lub zej lub zos lawv khiav mus. Ces phauj thiab yawg laus nkawd tsis txaus siab lawm, ces nkawd pib foob kuv lawm ntag lauj. Nkawd tsis yog yuav foob rau nom rau tswv, tab sis nkawd pib foob kuv mus rau kwv rau tij lawm. Ces mus hais tej kwv tej tij tuaj hais kuv. Lawv tuaj txog lawv kuj cem cem kuv hais tias ua cas kuv puas muaj noob qes, puas muaj qau, puas yog ib tug txiv neej, es pom xeeb tuaj yuav luag tus ntxhais es pheej pw ntawm sofa xwb tsis mus nrog luag tej ntxhais pw, luag yuav cas zoo siab, luag yuav cas txaus siab rau yus. Es yog tias kuv yog ib tug kab txwm xwb no ces kom kuv tseem hais ncaj nraim rau tej kwv tej tij tso es lawv hais rau phauj thiab yawg laus nkawd tso, kom nkawd txhob xav li cas. Ho yog kuv tias kuv yog ib tug txiv neej thiab no ces kom Kav Tsij mus nrog phauj nkawd tus ntxhais pw kiag tom nkawd tus ntxhais hoob txaj es Kav Tsij mus pib lub neej, mus khwv lub neej. Tab sis yog tej kwv tej tij mas nim tsis paub yus txoj kev mob siab, tsis paub yus txoj kev chim siab, tsis paub yus txoj kev xu siab kiag. Koj xav kiag hais tias kav liam ua ib siab, txhob xav txog tej nyuag duab ntawd es mus nrog kiag nws pw ua lam qi muag nti yuav ua ib tug niam tsev tus txij tus nkawm, tib si xav txog tias ua cas luag tej txij tej nkawm es twb tsis ua npaum ntawd es luag sib yuav tau, luag tseem niaj hnub sib ceg, yus niag zoo li ntawd tsam ib ntsis ib hnub twg yus npau taws kiag ces yus yeej cem tej nyuag lus qub, yuav hais tej nyuag qub nkaus nkaus xwb. Ces ntshe yuav muab tej lus qub no hais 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 txog hnub tuag nthi qi muag nti los ntshe yuav hais tsis tag. Ces lub zog tsis tuaj, tsis xav mus ze. Ces lawv, peb cov kwv cov tij Hmoob Muas no kuj tuaj hais tag los kuv kuj nyob kuv li qub, kuv pw kuv ntawm sofa xwb. Ces zaum no mus kiag rau lub hli thib plaub yuav luag tag lawm lauj, ces phauj thiab yawg laus nkawd tsis txaus siab ces nkawd mus hais tej kwv tej tij los lawv tuaj hais tsis tau ces nkawd tseem mus hais kiag rau cov noj cov ua ntawm tsoom Hmoob uas nyob rau lub lav kuv yuav mus nyob ntawd. Ces mus hais tau ib tug uas noj tau hais tau thiab yeej coj tau kho tau peb Hmoob, kho tau tej niam txiv kwv tij sawv daws. Ces nws kuj tuaj nrog kuv tham ib tav su, hais ib tav su. Ces thaum ntawd phauj thiab yawg laus lawv thiab kuv niag poj niam dim no los kuj nyob ntawd thiab. Ces kuj tsis pom qab yuav hais cas ces kuv kuj hais tias, Txiv ntxawm, tsis yog tias kuv tsis nyiam, kuv yeej nyiam kawg tiam sis muaj qee yam es kuv yuav tham tsis tau rau ntawm lub rooj no. Es yog koj xav nrog kuv tham no ces wb mus tham wb ib qho kom nrug deb deb es kuv mam li tham qhia koj. Es seb peb cov txiv neej es yog zoo li no no yus puas yuav tsim nyog yus yuav? Ces thaum no phauj thiab yawg laus nkawd thiaj tias, Ntawd ces kom coj kiag mus tham kiag seb yog muaj dab tsi. Ces tus txiv ntxawm no thiaj muab kuv coj kiag mus rau tom ib hoob txaj, ib hoob tsev uas deb tsis muaj neeg hnov lawm. Ces thiaj mus nug kiag kuv ces kuv thiaj li mam qhib kiag kuv lub me foos, lub me xov tooj. Ces kuv mam muab kiag rau tus txiv ntxawm no saib hais tias, Txiv ntxawm, nws tsis yog hais tias kuv tsis yog txiv neej yawg, tsis yog tias kuv yog kab txwm, es kuv thiaj yuav tsis nrog nws pw na. Tab sis qhov no mas kuv muab rau koj saib hais tias yog nej los yeej yog txiv neej ib yam, peb los yeej yog txiv neej ib yam. Es yog zoo li no lawm nej xav tias nej puas yuav tau thiab? No ces kuv muab kiag cov duab rau saib tag ces tus txiv ntxawm no tias, Me tub, tos es koj niam ua luaj li, koj niam tsis xav mus nrog pw tsis xav txav ti ntuj. Yog liam npaum no es cas koj tsis hais ncaj nraim puag thaum ntawd koj tsis txhob tuaj rau teb chaws Amelikas no es thiaj tsis ntxhov koj siab. No ces tus txiv ntxawm no mam li los mus rov qab, peb rov qab los mus sib tham ces tus txiv ntxawm no thiaj hais tias, Tej hluas lawv yeej sib yeem tsis taus, lawv sib yuav tsis taus lawm tiag tiag, es kom phauj thiab yawg laus nkawd ua ib siab txhob sib yuam, txhob yuam tej tub tej ntxhais. Tus txiv ntxawm no los nws kuj yog ib tug neeg ntse thiab nws kuj tsis muab tus phauj tus ntxhais no los rhuav rau saum lub rooj. Ces nws kuj hais tias tej tub tej ntxhais tsis sib yeem lawm los kom txhob sib yuam thiab txhob sib tu siab rau tej laus, vim yus tej laus yeej ntshaw ntshaw kom lawv tsheej ib cuab ib yig, es kom lawv sib hlub, es kom yus tej laus los haj yam sib hlub ntxiv. Tab sis tej tub tej ntxhais tsis sib yeem lawm ces kom phauj thiab yawg laus nkawd ua ib siab tsis txhob yuam, ntshe wb txoj kev hlub yeej yuav mus tsis tau lawm no rau phauj thiab yawg laus nkawd. Ces thaum no phauj thiab yawg laus nkawd ntxub ntxub kuv tuaj lawm ntag. Es phauj thiab yawg laus nkawd kuj tsis paub txog tej teeb meem no, yog nkawd paub txog tej teeb meem no tej zaum nkawd kuj yuav tsis cem kuv npaum cas thiab los xyov yog nkawd tseem cem tshaj qhov qub tsis paub. Ces nkawd txawm hais tias yog kuv tsis yuav nkawd tus ntxhais ces nkawd yuav muab kuv xa rov qab los mus rau teb chaws Nplog. Tab sis peb tus phauj thiab tus yawg laus no nkawd kuj yog ib txwm yog cov neeg zoo coj ncaj thiab, tab sis nkawd tsis paub tej xwm txheej no xwb. Ces nkawd kuj sis li tias cia kuv nyob txog rau lub hli nkawd mam li xa kuv rov qab no. Ces kuv kuj sis nrog nkawd mus ua zog, ua nkawd zog de dib de kua txob. Ces tau ob peb nyuag hli ntawd ces tab tom kuv tau nqi nyob hoom rov qab. Ces phauj nkawd tseem cem cem yus los yog yus niag phauj thiab. Ces phauj nkawd kuj muab tau 2000 rau kuv ua nqi nyob hoom rov qab thiab, ces kuv kuj mus nrog nkawd ua teb, ua zog tau muab ob hlis peb hlis ntawd ces nkawd kuj muab tau li ob peb txhiab nqi zog rau kuv thiab. Ces kuv tau li tsib nyuag txhiab. Ces lub hli thib rau ntawd ces phauj thiab yawg laus nkawd txawm hais tias yog kuv tsis yuav nkawd tus ntxhais ces kom kuv txhob tu siab es nyob rau teb chaws Amelikas los nyuaj nyuaj, khwv noj khwv haus nyuaj nyuaj thiab. Tsis tas li ntawd kuv tsis yuav nkawd tus ntxhais ces kuv nyob los ntshe yuav tsis muaj chaw mus. Ces nkawd tseem muab kuv xa, yuav muab kuv xa rov qab los rau teb chaws Nplog. Ces kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas thiab, vim rau qhov hais tias thaum mus yeej hais tias yog mus yuav nkawd tus ntxhais tab sis muaj tej xwm txheej zoo li no. Ces kuv txawm hais tias yog nej muab kuv xa rov qab no los kuv kuj sis li tias rov qab los tau. Ces hnub vas thib 26, 27, thaum ntawd twb yog lub cuaj hlis lawm twb yuav rov qab txog peb caug lawm. Vim rau qhov noj peb caug nkawd los ces mam li ua ntaub ua ntawv tos peb hlis mam tos tau ces twb mus nyob tau rau hlis thiab ces twb cuaj hlis kaum hlis ntawd lawm. Ces muab kuv xa kiag rov qab los mus rau teb chaws Thaib, txog ntua teb chaws Thaib ces kuv hu kiag rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias kom nkawd tuaj tos kuv nram tshav Vaj Tais nyob rau hauv teb chaws Nplog. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj muab tsheb tuaj tos kuv nrad. Ces kuv rov qab los txog ces kuv tej phooj tej ywg uas kawm ntawv ua ke, lawv twb kawm ntaub kawm ntawv tiav, lawv twb mus nrhiav hauj lwm ua tag, kuv tseem mus xiam hauj lwm tsheej xyoo rau tim Amelikas thiab. Ces zaum no kuv rov qab los txog ces kuv mam los piav qhia kuv txiv xwb, kuv niam ces kuv yeej tsis qhia. Kuv piav qhia kuv txiv tag ces xyov kuv txiv qhia kuv niam los tsis qhia thiab ces kuv niam thiab kuv txiv mam li rov qab muab ib tug nyuj los hu kuv plig los ua nkawd tub li qub kom txhob tu siab. Ces nkawd muab nyuj hu kuv plig tag ces kuv cia li tsis mus txais diploma los yog npai pab kaj li lawm, ces kuv cia li ua siab los mus ua teb, los mus de tshuaj yej, de ces muag, de yug tsiaj yug txhu lawm xwb. Ces kuv kuj sis li tias tau qhov nyuag nyiaj uas ua zog ntawd los coj los ua ib lub nyuag tsev nyob. Ces niaj hnub nim no kuv kuj los yuav kuv ib tug hluas nkauj zoo nyob rau teb chaws no kuj los ua lub neej xwm teb xwm chaw. Es lam muab tsab xov no xa mus rau phauj thiab yawg laus tsam thaum ntawd neb tsis paub txog tej xwm txheej no ces neb tseem ho niaj hnub tu tu siab rau kuv es hais rau neb txhob tu siab. Yog tias neb niag ntxhais txhob muab tej nyuag duab uas pw ua ke liab qab tsua npuas tsheej yav qos liab los yog npuas tsheej lub txiv tsawb xa los rau kuv saib ces kuv yeej yog neb vauv niaj hnub no ntshe kuv twb nrog neb nyob rau teb chaws Amelikas, niaj hnub no COVID ntau ntau thiab mas ntshe peb twb tsis tau chaw nkaum tag nrho, tab sis mas nws yog lub siab xav los tsis thooj siab xav, es niam xav luaj ntug los xu luaj nyoog. Es phauj thiab yawg laus nej hnov lawm no ces nej txhob tu siab, es ntshe muab xam hais tias txoj hmoov thiab daim ntawv tsis raug, es peb thiaj tsis tau los ua niam tub txiv tub. Es zaj sab sij huam no nws muab tuaj ntau ntau, koj ua dab laug koj yeej muab tuaj ntau ntau kawg nkaus li, tiam sis mas muaj qee qhov xu siab dhau li kuv yeej piav tsis tag, kuv piav li no kom koj phauj thiab yawg laus nkawd hnov lawm no ces nkawd paub txog koj tej xwm txheej no xwb es kom nkawd txhob tu siab rau koj xwb. Es kuv muab piav tau ho tseem tshuav qhov twg tsis yog los koj zam txim ntau ntau rau kuv thiab. Ib tsoom mloog los kuj ho zam txim ntau ntau pub kuv thiab, tsam qhov twg kuv piav ho tsis tau zoo pes tsawg los thov zam txim yom. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv los ib tsoom phooj ywg uas pab txhawb nqa kuv, ua tsaug ntau.